Bienvenue dans notre communauté de prière, versets bibliques puissants. Nous sommes ravis de vous accueillir dans notre espace dédié à la prière et au soutien spirituel. Notre communauté est un lieu de partage, de compassion et de foi, où chacun peut trouver du réconfort et de l'encouragement. Partagez vos intentions de prière. Nous croyons en la puissance de la prière commune et en l'importance de soutenir les autres à travers des intentions sincères. Que vous cherchiez du soutien pour vous-même, vos proches ou le monde, nous sommes ici pour prier avec vous et pour vous. Laissez vos intentions de prière en commentaire ou sur notre WhatsApp. Le numéro se trouve dans la description de la vidéo. N'hésitez pas à partager ce qui vous tient à cœur. Faites un voice, votre nom, suivi de votre intention de prière. Elle passera dans nos prochaines vidéos. Ensemble, nous formons une chaîne de prière puissante, enveloppant chaque membre et chaque intention dans l'amour et la lumière divine. Que la paix, l'espoir et la force vous accompagnent toujours. Bienvenue dans notre famille spirituelle. Aujourd'hui, nous commençons cette belle journée ensemble avec une prière matinale. C'est le moment parfait pour se recentrer, pour offrir cette journée qui commence à Dieu et pour s'assurer que chaque pas que nous faisons est guidé par sa lumière et sa sagesse. Alors unissons-nous pour la prière. Seigneur céleste, Père éternel, je me tiens devant toi en ce début de journée, le cœur rempli de gratitude pour le don précieux de la vie. Merci pour le repos de la nuit et pour la lumière nouvelle de ce jour. Merci pour ta présence constante qui me guide et m'illumine à chaque instant. Merci pour le précieux cadeau de la vie, pour le souffle qui anime mon être et pour la lumière qui perce les ténèbres chaque matin. Dans le silence de l'aube, je reconnais ta main bienveillante dans chaque détail de ma vie. Pour le repos que la nuit apporte, pour le chant des oiseaux qui accueillent le jour et pour la promesse d'un nouveau commencement, je te suis reconnaissant. Aide-moi à ne pas prendre pour acquis les nombreuses bénédictions qui parsèment mes jours. Que je sache trouver la joie dans les petites choses, la force dans les défis et la paix dans les moments de quiétude. Que ce jour soit une ode à la gratitude, où chaque instant me rappelle ta fidélité et ton amour. Que je puisse, à mon tour, être un don pour ceux qui croisent mon chemin, partageant l'espoir et l'amour que tu as déposé dans mon cœur. En ce nouveau jour qui m'est offert, je choisis délibérément la joie et la positivité. Je me concentre sur les aspects lumineux de ma vie, reconnaissant chaque instant comme un cadeau précieux. Face à chaque situation, je trouve des raisons d'être heureux et des occasions de sourire. Je sais que mon attitude façonne mon expérience, alors je cultive la gratitude, l'espoir et l'optimisme. Aujourd'hui, je rayonne de joie, attirant des expériences positives et nourrissant mon âme avec la lumière de la bienveillance et de l'amour de Dieu. Je te remercie pour le précieux don de la vie et pour ton amour inconditionnel qui m'enveloppe chaque jour. Je suis profondément reconnaissant de me savoir entouré de ton amour et de ta protection divine. Dans les moments de doute et d'incertitude, c'est ta présence qui me rassure et me guide. Dans les moments de joie, c'est vers toi que se lève mon cœur en action de grâce. Aujourd'hui, je te demande de continuer à m'envelopper de ton amour et de veiller sur moi. Que ton ange gardien soit toujours à mes côtés pour me conduire sur le chemin de la paix et de la sagesse. Protège-moi de tout mal, éclaire mes décisions et fortifie mon esprit face aux défis de la vie. Que ta bonté et ta miséricorde me suivent tous les jours de ma vie. Aide-moi à reconnaître ta présence dans les personnes que je rencontre, dans la beauté de la nature et dans chaque moment de silence où je me tourne vers toi. Seigneur, fais que je sois un reflet de ton amour pour les autres, partageant avec eux la lumière et l'espoir que tu as placés en mon cœur. Que ma vie soit une prière vivante, un témoignage de ta bonté et de ta fidélité. Je viens devant toi pour exprimer ma reconnaissance infinie pour les innombrables bénédictions que tu as versées sur ma vie. Chaque jour est un témoignage de ton amour, de ta grâce et de ta fidélité.
Je te remercie pour le souffle de vie, pour la santé, pour les opportunités de croissance et d'apprentissage, même à travers les défis. Merci pour la famille, les amis et tous ceux que tu as placés sur mon chemin pour enrichir mon existence de leur présence et de leur amour. Seigneur, je suis reconnaissant pour ta protection divine qui m'entoure à chaque instant. Dans ta miséricorde, tu me gardes sous l'abri de tes ailes, me guidant à travers les tempêtes et m'offrant refuge et sécurité. Ta présence est une lumière constante sur mon chemin, dissipant les ténèbres et me remplissant d'espoir. Aujourd'hui, je choisis la joie et la positivité, sachant que tout ce que je vis est façonné par ta main bienveillante. Aide-moi à rester ancré dans cette gratitude et à refléter ton amour dans mes interactions avec les autres. Que mon cœur reste ouvert aux merveilles quotidiennes que tu places devant moi et que je sois un canal de ta paix et de ta gentillesse. Merci pour le cadeau de la vie, pour ta protection durant la nuit et pour la lumière du jour qui nous apporte espoir et renouveau. Alors que nous nous préparons à affronter les défis de cette journée, nous te demandons de nous remplir de ta paix, de ta sagesse et de ton amour. Que chaque décision que nous prenons, chaque parole que nous prononçons et chaque action que nous entreprenons soit inspirée par toi. Protège-nous de tout mal et guide-nous dans tes voies de justice et de vérité. Aide-nous à reconnaître ta présence dans les petits moments comme dans les grands, à être des instruments de ta paix et de ton amour auprès de ceux que nous rencontrons. Nous plaçons cette journée et tout ce qu'elle contient entre tes mains. Nous te faisons confiance, Seigneur, car nous savons que tu es avec nous à chaque instant. Que cette journée soit un reflet de ta beauté et de ta bonté, chargée de soucis et d'anxiété. Dans ma faiblesse, je reconnais ta force infinie et je me tourne vers toi pour trouver réconfort et paix. Je libère dans l'univers tous les poids qui oppressent mon âme, mes peurs, mes doutes, mes incertitudes. Je les confie à ta divine providence, sachant que tu es le gardien de ma vie et que rien ne m'arrive sans passer par ta main. Seigneur, aide-moi à me rappeler que chaque souci que je dépose à tes pieds est une occasion de me rapprocher de toi, de renforcer ma foi et de m'abandonner à ta volonté. Remplace mon anxiété par ta paix, celle qui dépasse toute compréhension et qui garde mon cœur et mon esprit en Jésus-Christ. Enseigne-moi à vivre chaque jour avec la confiance d'un enfant qui sait qu'il est aimé et protégé par son Père. Guide mes pensées vers ce qui est vrai, noble, juste, pur, aimable et digne de louange. Que je sois un reflet de ta lumière dans ce monde, portant l'espérance là où il y a désespoir et la paix là où il y a tumulte. En ce matin, je te demande, Seigneur, de me revêtir de ta sagesse et de ta force. Que chaque décision, chaque parole et chaque action soient imprégnées de ta lumière divine. Guide mes pas sur le chemin de la bonté, de la patience et de l'amour envers tous. Mon cœur ouvert à ta présence et mon esprit attentif à ta voix. Tu es le créateur de tout ce qui est, le guide de tous mes chemins et la source de toute sagesse. En ce jour, je te demande, Seigneur, de guider mes pas et d'ordonner ma journée selon ta volonté parfaite. Dans la complexité de la vie, dans les décisions à prendre et les actions à entreprendre, que je sois constamment à l'écoute de ta direction et inspiré par ton esprit. Ouvre mes yeux aux occasions que tu places sur mon chemin pour servir, aimer et grandir. Aide-moi à discerner le bien du mal, le nécessaire de l'inutile, et à faire le choix du meilleur, non seulement pour moi, mais aussi pour ceux qui m'entourent. Seigneur, dans les moments de doute, sois ma certitude. Dans les moments de faiblesse, sois ma force. Que chaque mot que je prononce, chaque action que je réalise et chaque pensée qui traverse mon esprit soit en harmonie avec ta parole et ta vérité. Protège-moi des distractions et des tentations qui pourraient me détourner de ta présence. Que ta paix qui dépasse toute compréhension garde mon cœur et mon esprit en Christ Jésus. Et que ta joie soit ma force à travers les épreuves comme à travers les moments de bonheur. Je place cette journée et tout ce qu'elle contient entre tes mains aimantes, Seigneur. Fais de moi un instrument de ta paix et un témoin de ton amour infini.
Dans le nom précieux de Jésus, j'offre cette prière. Aujourd'hui, je choisis de m'aligner sur ta volonté, cherchant la paix et l'harmonie dans mes interactions avec autrui. Aide-moi à comprendre avant d'être compris, à aimer sans condition et à pardonner librement, comme tu nous as enseigné par ton exemple parfait. Que ta sagesse guide mes paroles, que ta patience fortifie mon esprit et que ton amour remplisse mon cœur. Je prie pour que tu répandes ta paix divine sur chacune de mes relations. Guéris les blessures du passé, dissous les malentendus et éclaire les cœurs avec ta lumière. Que l'harmonie règne dans nos vies, reflétant la beauté de ta création. Ouvre mon cœur à ta volonté, afin que je puisse devenir un reflet de ton amour et de ta bonté. Aide-moi à incarner les vertus qui inspirent les autres, à grandir et à s'épanouir dans leur propre voyage spirituel et personnel. Donne-moi la force d'être un pilier pour ceux qui sont dans le besoin, la sagesse pour partager des paroles encourageantes et la patience d'écouter avec empathie et compassion. Que mon exemple puisse motiver les autres à chercher le bien, à poursuivre la vérité et à cultiver la paix et l'harmonie dans leur vie. Aide-moi à rester humble, à reconnaître mes propres faiblesses et à apprendre de mes erreurs, afin que mon parcours puisse servir de témoignage de ta miséricorde et de ta transformation. Que ma vie soit une source de lumière dans l'obscurité, un signe d'espoir au milieu du désespoir et un canal de ton amour inconditionnel. Que je sois toujours attentif à ta présence et à ta direction, prêt à servir là où le besoin est le plus grand. Inspire-moi à agir avec générosité, à parler avec gentillesse et à vivre d'une manière qui honore ton nom. Aujourd'hui, je viens devant toi avec un cœur lourd, chargé de soucis et d'angoisses qui pèsent sur mon esprit et perturbent ma paix. Dans ta miséricorde infinie, je te confie toutes mes préoccupations, grandes et petites, sachant que tu es toujours à l'écoute et que ta présence offre réconfort et soutien. Donne-moi la force de surmonter les obstacles qui se dressent sur mon chemin et la sérénité d'accepter les choses que je ne peux changer. Aide-moi à trouver la sagesse pour discerner les bonnes décisions et le courage de les mettre en œuvre, guidé par ta lumière. Remplis mon cœur de ta paix, Seigneur, celle qui dépasse toute compréhension, pour que je puisse traverser les moments difficiles avec confiance et foi en ta providence. Enseigne-moi à lâcher prise et à te faire confiance pleinement, sachant que tu veilles sur moi et que tu as un plan pour ma vie, un plan de bien et non de mal, pour me donner un avenir et une espérance. Que ta présence soit une source constante de réconfort et que ton amour infini me rappelle que je ne suis jamais seul. Guide-moi vers des jours plus lumineux, où la peur et l'anxiété n'auront plus d'emprise sur moi. Remplis-moi de ton énergie divine pour que je puisse affronter chaque jour avec force, enthousiasme et une joie renouvelée. Je te remercie pour le souffle de vie qui anime mon être, pour la beauté de la création qui révèle ta grandeur. Aide-moi à puiser dans cette source inépuisable d'énergie que tu offres pour vivre pleinement chaque instant qui m'est donné. Donne-moi la vitalité pour accomplir les tâches que tu as placées devant moi, la force pour surmonter les obstacles et la persévérance pour poursuivre mes buts et mes rêves avec détermination. Que mon esprit, mon corps et mon âme soient un canal de ta lumière, rayonnant ta paix et ton amour autour de moi. Inspire-moi à prendre soin du temple de mon corps, à le nourrir de ce qui est sain et bon, et à l'exercer dans la joie de vivre. Que ma présence soit une source d'énergie positive pour ceux qui m'entourent, reflétant ta bonté et ta vitalité. En cette journée et tous les jours à venir, que je sois un témoignage vivant de ta force vitale, embrassant avec gratitude chaque bénédiction que tu verses sur ma vie. Dans l'humilité de mon cœur, je me présente devant toi, reconnaissant ma tendance à vouloir contrôler les événements de ma vie. Aujourd'hui, je choisis de lâcher prise, de libérer le contrôle que je m'efforce de maintenir sur les circonstances qui m'entourent, sachant que ta vision dépasse infiniment la mienne. Je mets ma confiance en toi et en ton plan parfait, Seigneur.
Je crois que tu me guides à travers les montagnes et les vallées de cette vie, avec une sagesse et une prévoyance qui embrassent l'éternité. Aide-moi à me rappeler que chaque moment de ma vie est entre tes mains bienveillantes, et que tout ce qui arrive est utilisé par toi pour mon bien ultime, même si je ne le comprends pas toujours. Accorde-moi la paix de l'esprit et du cœur, sachant que je suis exactement là où je dois être, et que tu travailles à travers toutes choses pour le bien de ceux qui t'aiment. Renforce ma foi et ma confiance en toi pour que je puisse me reposer dans l'assurance de ton amour et de ta providence. Ouvre mes yeux aux signes de ta présence et à la beauté de ton œuvre dans ma vie. Aide-moi à embrasser pleinement chaque jour avec gratitude, acceptant avec grâce les bénédictions et les défis, sachant qu'ils contribuent tous à mon développement et à ma croissance spirituelle. Je te remercie, Seigneur, pour ta patience infinie, ton amour inconditionnel et ta guidance constante. Que ma vie soit un témoignage de ta paix et de ta fidélité, alors que je marche avec confiance sur le chemin que tu as tracé pour moi. Je te prie pour la protection divine contre toute forme de mal. Entoure-moi de ton bouclier de paix, afin que je puisse traverser cette journée sereinement, à l'abri des embûches et des troubles. Que ton esprit veille sur moi, sur ma famille et sur tous ceux que je rencontre, nous gardant sous ton aile bienveillante. Je me présente devant toi, reconnaissant ma tendance à vouloir contrôler les événements de ma vie. Aujourd'hui, je choisis de lâcher prise, de libérer le contrôle que je m'efforce de maintenir sur les circonstances qui m'entourent, sachant que ta vision dépasse infiniment la mienne. Je mets ma confiance en toi et en ton plan parfait, Seigneur. Je crois que tu me guides à travers les montagnes et les vallées de cette vie avec une sagesse et une prévoyance qui embrassent l'éternité. Aide-moi à me rappeler que chaque moment de ma vie est entre tes mains bienveillantes et que tout ce qui arrive est utilisé par toi pour mon bien ultime, même si je ne le comprends pas toujours. Accorde-moi la paix de l'esprit et du cœur, sachant que je suis exactement là où je dois être, et que tu travailles à travers toutes choses pour le bien de ceux qui t'aiment. Renforce ma foi et ma confiance en toi, pour que je puisse me reposer dans l'assurance de ton amour et de ta providence. Ouvre mes yeux aux signes de ta présence et à la beauté de ton œuvre dans ma vie. Aide-moi à embrasser pleinement chaque jour avec gratitude, acceptant avec grâce les bénédictions et les défis, sachant qu'ils contribuent tous à mon développement et à ma croissance spirituelle. Devant toi, je me tiens humble et ouvert, aspirant à réaliser les rêves que tu as semés dans mon cœur. Que les terres volées soient rendues, que les finances soient récupérées avec abondance, que la santé soit restaurée parfaitement, et que la paix et la joie soient multipliées au-delà de ceux que j'ai connus auparavant. Je refuse de permettre à l'ennemi de triompher sur ma vie. Au nom de Jésus, je reprends ce qui m'appartient par droit divin. Je déclare que la main de Dieu agit en ma faveur, ouvrant les portes de la bénédiction et fermant toute porte à l'adversité et au volume, Seigneur. Je place toute ma confiance et mon espoir en toi, sachant que tu es fidèle pour accomplir ta parole. Je te remercie pour la restauration et la multiplication des bénédictions dans ma vie, témoignant de ta bonté et de ta puissance. Seigneur, je te demande aussi de m'accorder la paix intérieure et la confiance en toi, sachant que tu pourvois à mes besoins selon ta richesse et ta gloire. Aide-moi à rester fidèle et dévoué dans ma quête, en gardant les yeux fixés sur toi, la source de toute bénédiction. Seigneur Dieu Tout-Puissant, en ton nom glorieux, Jésus-Christ, je viens devant toi, armé de foi et revêtu de ton amour. Je déclare par la puissance de ton nom que tout ce que l'ennemi m'a pris sera restauré 7 fois, conformément à ta parole qui promet une restitution complète pour les injustices subies. Je proclame la restitution de ma santé, de ma paix, de ma prospérité, de mes relations et de toutes les bénédictions que l'ennemi a pu dérober. Que les voleurs soient contraints de rendre 7 fois ce qu'ils ont pris, que les chaînes soient brisées et que ce qui a été perdu me soit rendu dans une mesure débordante au nom de Jésus.
Et maintenant, Seigneur, je prie spécifiquement contre toute mauvaise horloge de l'ennemi réglée pour travailler contre ma vie. Feu de Dieu, descend du ciel et consume toute manipulation du temps, toute saison de malheur et tout calendrier maléfique établi pour détourner ma destinée. Que chaque dispositif de l'ennemi visant à retarder, à perturber ou à inverser le progrès divin dans ma vie soit anéanti par le feu consumeur de l'Esprit Saint et parfaite pour moi. Tu as promis que tout ce que nous lierions sur la terre serait lié dans le ciel, et tout ce que nous délierions sur la terre serait délié dans le ciel. Fort de cette promesse, je me tiens contre les esprits de dépression, de frustration et de désillusion dans ma vie. Au nom de Jésus, je lis ces forces d'obscurité qui cherchent à m'envahir avec le désespoir, la tristesse profonde et l'absence de but. Je refuse de céder à leur emprise. Par la puissance du sang de Jésus, que ces liens soient brisés et que la lumière de ta présence remplisse mon âme, m'apportant paix, joie et direction. En outre, Seigneur, j'ordonne à toutes les forces maléfiques inconnues organisées contre ma vie d'être dispersées maintenant, au nom de Jésus. Que leurs plans soient confondus, que leurs stratégies échouent et que leur influence soit totalement annihilée. Que chaque piège tendu soit dévoilé et rendu inoffensif. Je déclare que je suis entouré par ta protection divine et que ta paix qui dépasse toute compréhension garde mon cœur et mon esprit en Jésus-Christ. Que ta lumière guide mes pas et éclaire mon chemin, me conduisant loin de la confusion et vers la clarté de ta volonté. Je te remercie, Seigneur, pour ta fidélité, ta force et ta protection. Je suis confiant et que tu œuvres pour mon bien, transformant toute situation négative en témoignage de ta grâce et de ta gloire. Je place toute ma confiance en toi, sachant que sous tes ailes, je trouve refuge. Seigneur Jésus, toi qui es la lumière du monde et le prince de la paix, je m'approche de toi aujourd'hui avec un cœur ouvert et une foi inébranlable, reconnaissant que tu es mon refuge et ma force, une aide toujours présente dans la détresse. Au nom puissant de Jésus, je lis et je renonce à l'esprit de dépression, de frustration et de désillusion dans ma vie. Je refuse de laisser ces forces sombres régner sur mon esprit, mes émotions ou mes circonstances. Remplace, Seigneur, ces ténèbres par ta lumière éclatante, ta joie qui est ma force et l'espérance qui ne déçoit pas. Par la même autorité donnée par Christ, j'ordonne à toutes les forces maléfiques inconnues organisées contre ma vie d'être dispersées maintenant. Que leurs plans soient confondus, que leurs liens soient brisés, et que leur influence soit anéantie au nom de Jésus. Je déclare également que toute activité de parasite et dévoreur, qu'il soit physique ou spirituel, cesse dans ma vie. Au nom de Jésus, que chaque semence de destruction, de perte, je te demande humblement de guider mes pas sur le chemin qui mène aux portes du succès. Éclaire mon parcours avec ta lumière divine, afin que chaque décision que je prends me rapproche de l'accomplissement de mes buts, tout en restant aligné avec tes plans divins pour moi. Accorde-moi la clarté d'esprit pour reconnaître les opportunités que tu places sur mon chemin et la sagesse pour faire face aux défis avec courage et persévérance. Remplis mon cœur de ta paix pour que je puisse rester serein face aux incertitudes et insuffle en moi la force de continuer, même lorsque le chemin se fait ardu. Aide-moi à cultiver la patience, à apprécier le processus qui mène au succès autant que le succès lui-même et à me rappeler que chaque expérience est une occasion d'apprendre et de grandir. Que mon travail et mes efforts servent non seulement à atteindre mes objectifs personnels, mais aussi à refléter ta gloire et à contribuer au bien-être de ceux qui m'entourent. Que je sois un exemple de détermination, de générosité et d'intégrité, inspirant les autres à poursuivre leurs propres rêves avec foi et confiance. Et à travers les succès et les échecs, aide-moi à rester humble, toujours reconnaissant pour ta présence constante et ton soutien infaillible dans ma vie. Seigneur, ouvre mes yeux aux merveilles de ta création
et rends mon cœur réceptif aux besoins de ceux qui m'entourent. Que je sois un instrument de ta paix, portant réconfort et espérance là où il y a désespoir, lumière là où il y a obscurité. Te confie cette journée, Seigneur. Que ta volonté soit faite en tout. Remplis-moi de ton amour inconditionnel, pour que, en toute chose, je puisse refléter ta beauté et ta bonté. Au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. Amen. Que la grandeur des psaumes majestueux continue à inspirer et à illuminer nos vies. Rejoignez-nous pour explorer davantage la richesse de la spiritualité et de la louange. Abonnez-vous pour ne rien manquer de nos futures vidéos et que la grâce des psaumes vous accompagne chaque jour et nuit. Psaume 3. Ô Éternel, mes ennemis sont si nombreux. Oui, si nombreux mes adversaires qui se sont dressés contre moi, et si nombreux ceux qui prétendent qu'il n'y a plus aucun secours pour moi auprès de Dieu. Pourtant, ô Éternel, tu es pour moi un bouclier qui me protège. Ô toi, ma gloire, tu me feras marcher encore la tête haute. À haute voix, je crie vers l'Éternel. De sa montagne sainte, mon Dieu m'exaucera. Quand je me couche, je m'endors. Je me réveille car l'Éternel est mon soutien. Je ne craindrai donc pas ces multitudes qui sont postées autour de moi. Éternel, lève-toi. Au secours, mon Dieu, sauve-moi. Tu gifles tous mes ennemis. Tu casses les dents aux méchants. De l'Éternel vient le salut. Ô Éternel, fais reposer ta bénédiction sur les tiens. Psaume 18. Je t'aime, ô Éternel, ma force. L'Éternel est ma forteresse, mon rocher, mon libérateur. Il est mon Dieu, le roc solide où je me réfugie. Il est mon sauveur tout-puissant, mon rempart et mon bouclier. Loué soit l'Éternel. Quand je l'ai appelé, j'ai été délivré de tous mes ennemis. La mort m'enserrait de ses liens et comme un torrent destructeur me terrifiait. Oui, le séjour des morts m'entourait de ses liens. Le piège de la mort se refermait sur moi. Alors, dans ma détresse, j'invoquai l'Éternel. Vers mon Dieu, je lançai mon appel au secours. Mon cri parvint à ses oreilles, et, de son temple, il m'entendit. La terre s'ébranla, et elle chancela. Les fondements de ses montagnes se mirent à frémir, tout secoués par sa colère. De ses narines s'élevait de la fumée, et de sa bouche surgissait un feu dévorant. Des charbons embrasés en jaillissaient. Il inclina le ciel et descendit, un sombre nuage à ses pieds. Il chevauchait un chérubin, et il volait, le vent le portait sur ses ailes. Il s'enveloppait de ténèbres pour se cacher dans leurs replis. Des nuages opaques et l'obscurité de l'orage formaient sa tente. De l'éclat brillant devant lui jaillissaient des nuages, de la grêle et des braises. L'Éternel tonna dans le ciel. Le Dieu Très-Haut fit retentir sa voix, et il lança de la grêle et des braises. Et soudain, il tira ses flèches pour disperser mes ennemis. Il lança de nombreux éclairs pour les mettre en déroute. À ta menace, ô Éternel, et au souffle tempétueux de ta colère, le fond des mers parut. Les fondements du monde se trouvèrent à nu. Du haut du ciel, il étend sa main pour me prendre, me retirer des grandes eaux. Il me délivre d'un ennemi puissant, de gens qui me haïssent et sont plus forts que moi. Il m'affrontait au jour de mon désastre, mais l'Éternel a été mon appui. Il m'a retiré du danger, l'a éloigné de moi, il m'en a délivré à cause de son affection pour moi. L'Éternel a agi en tenant compte de ma conduite juste. Comme mes mains sont pures, il m'a récompensé. Car j'ai suivi les voies qu'il a prescrites, je n'abandonne pas mon Dieu pour m'adonner au mal. J'ai toujours ses lois sous les yeux. Je ne fais fi d'aucun de ses commandements. Envers lui, je suis sans reproche. Je me suis gardé du péché. L'Éternel m'a récompensé d'avoir agi avec droiture et d'avoir gardé les mains pures sous ses yeux. Avec ceux qui sont bienveillants, toi tu te montres bienveillant. Avec qui est irréprochable, tu es irréprochable. Et avec celui qui est pur, tu es toi-même pur. Et avec celui qui agit de manière tordue,
tu empruntes des chemins détournés. Toi, tu sauves un peuple affligé, tu fais baisser les yeux aux orgueilleux. Tu fais briller ma lampe. Ô Éternel, mon Dieu, tu illumines mes ténèbres. Avec toi, je me précipite sur une troupe bien armée. Avec mon Dieu, je franchis des murailles. Parfaites sont les voies que Dieu prescrit. La parole de l'Éternel est éprouvée. Ceux qui le prennent pour refuge trouvent en lui un bouclier. Qui est Dieu, sinon l'Éternel? Qui est un roc? C'est notre Dieu. C'est Dieu qui m'arme de vaillance, il me trace un chemin parfait. Grâce à lui, je cours comme une gazelle, il me fait prendre position sur les hauteurs. C'est lui qui m'entraîne au combat et me fait tendre l'arc de bronze. Ta délivrance me sert de bouclier, de ta main droite tu me soutiens et ta sollicitude me grandit. Tu m'amènes à marcher sur un chemin bien large, mes jambes ne fléchissent pas. Je poursuis tous mes ennemis, je les rattrape et je ne reviens pas sans les avoir exterminés. Je frappe, aucun ne peut se relever, ils tombent sous mes pieds. Tu me rends fort pour le combat, tu fais plier mes agresseurs, les voilà à mes pieds. Tu mets mes ennemis en fuite, et ceux qui me haïssent, je les anéantis. Ils ont beau crier au secours, personne ne vient à leur aide, et s'ils appellent l'Éternel, celui-ci ne leur répond pas. Je les broie comme une poussière qu'emporterait le vent, je les balaie comme la boue des rues. En face d'un peuple en révolte, tu me fais triompher. Tu m'établis chef d'autres peuples. Un peuple qu'autrefois je ne connaissais pas, mais maintenant soumis. Au premier mot, ils m'obéissent, et des étrangers me courtisent. Les étrangers perdent courage, tremblants, ils quittent leur bastion. Dieu est vivant, qu'il soit béni, lui qui est mon rocher. Que l'on proclame la grandeur de ce Dieu qui est mon sauveur. Ce Dieu m'accorde ma revanche, il me soumet des peuples. Il me délivre de mes ennemis. Oui, tu me fais triompher d'eux, tu me délivres des hommes violents. Aussi je publie tes louanges parmi les peuples, ô Éternel, je te célèbre par mes chants. Pour son roi, l'Éternel opère de grandes délivrances. Il traite avec bonté l'homme qui de sa part a reçu l'onction d'huile sainte. David et sa postérité pour toute éternité. Psaume 27. Oui, l'Éternel est ma lumière et mon sauveur. De qui aurais-je crainte? L'Éternel est ma forteresse, il protège ma vie. De qui aurais-je peur? Que des méchants s'avancent contre moi, voulant me nuire, ce sont mes ennemis, mes oppresseurs, qui perdent pied et tombent. Qu'une armée vienne m'assiéger, mon cœur reste sans crainte. Que l'on me déclare la guerre, je suis plein d'assurance. J'ai présenté à l'Éternel un seul souhait, mais qui me tient vraiment à cœur. Je voudrais habiter dans la maison de l'Éternel tous les jours de ma vie, afin d'admirer l'Éternel dans sa beauté et de chercher à le connaître dans sa demeure. Car il me cache sous sa tente dans les jours du malheur. Au secret de son tabernacle, il me tient abrité. Sur un rocher, il me met hors d'atteinte. Dès à présent, je peux lever la tête pour dominer mes ennemis autour de moi. J'offrirai dans son tabernacle des sacrifices avec des cris de joie. Je célébrerai l'Éternel par le chant et les instruments. Ô Éternel, écoute mon appel car je t'invoque. Accorde-moi la grâce de me répondre. Du fond de mon cœur, je me dis de ta part, tournez-vous vers moi. Oui, c'est vers toi que je me tourne, ô Éternel. Ne te détourne pas de moi et ne repousse pas ton serviteur avec colère. Toi qui m'as secouru, ne me délaisse pas. Ne m'abandonne pas, ô Dieu, toi qui es mon sauveur. Si mon père et ma mère devaient m'abandonner, l'Éternel me recueillerait. Enseigne-moi la voie que tu veux que je suive, ô Éternel, et conduis-moi par un sentier égal, puisque mes ennemis me guettent. Ne m'abandonne pas au désir de mes adversaires lorsque de faux témoins se dressent contre moi, respirant la violence. Que deviendrais-je si je n'avais pas l'assurance d'expérimenter la bonté de l'Éternel au pays des vivants? Attends-toi donc à l'Éternel, sois fort, affermis ton courage, oui, attends-toi à l'Éternel. Psaume 34. Je bénirai l'Éternel en tout temps et à jamais, mes lèvres le loueront. Mon sujet de fierté, c'est l'Éternel. Que les humbles l'entendent et qu'ils se réjouissent. Venez proclamer avec moi que l'Éternel est grand. Exaltons-le ensemble. Moi,
Je me suis tourné vers l'Éternel et il m'a répondu. Oui, il m'a délivré de toutes mes frayeurs. Qui regarde vers lui est rayonnant de joie, et son visage n'aura pas à rougir de honte. Un malheureux a appelé, et l'Éternel a entendu, car il l'a délivré de toutes ses détresses. L'ange de l'Éternel campe autour de ceux qui le craignent et les délivre. Goûtez et constatez que l'Éternel est bon. Oui, heureux l'homme qui trouve son refuge en lui. Craignez donc l'Éternel, vous, membres de son peuple saint, car pour ceux qui le craignent, il n'y a pas de manque. Le lion peut connaître la disette et la faim, mais pour ceux qui se tournent vers l'Éternel, il ne manquera aucun bien. Venez, mes fils, écoutez-moi, et je vous apprendrai à craindre l'Éternel. Qui désire une longue vie? Qui souhaite vivre de nombreux jours pour goûter au bonheur? Qu'il veille sur sa langue pour ne faire aucun mal, qu'aucun propos menteur ne passe sur ses lèvres. Détourne-toi du mal et fais ce qui est bien, cherche la paix avec ténacité. Les yeux de l'Éternel se tournent vers les justes, son oreille est tendue pour écouter leurs cris. Mais l'Éternel s'oppose à ceux qui font le mal, pour ôter de la terre jusqu'à leur souvenir. Lorsque les hommes justes lancent leurs cris vers lui, l'Éternel les entend. Aussi, il les délivre de toute leur détresse, car l'Éternel est proche de ceux qui ont le cœur brisé. Il sauve ceux qui ont un esprit abattu. De nombreux malheurs atteignent le juste, mais l'Éternel le délivre de tous. Il veille sur ses eaux. Aucun d'eux n'est brisé. Le malheur fera mourir le méchant, les ennemis du juste porteront leur condamnation, mais l'Éternel sauve la vie de tous ses serviteurs, et ceux dont il est le refuge ne seront jamais condamnés. Psaume 35. Ô Éternel, viens accuser ceux qui m'accusent, combats toi-même qui me combats. Saisis le petit bouclier et le grand bouclier, lève-toi pour me secourir. Brandis ta lance avec le javelot contre mes poursuivants. Dis-moi que tu es mon sauveur. Qu'ils soient honteux, déshonorés ceux qui en veulent à ma vie. Qu'ils reculent couverts d'opprobre ceux qui projettent mon malheur. Qu'ils soient comme la paille emportée par le vent, quand les repoussera l'ange de l'Éternel. Que leur chemin soit sombre, qu'il soit glissant, lorsque l'ange de l'Éternel viendra les pourchasser. Sans cause, ils ont caché des pièges sur ma route, sans raison, pour me perdre, ils ont creusé des fosses. Que le malheur s'abatte sur eux à l'improviste, et que dans le filet qu'ils ont caché, ils puissent s'empêtrer. Qu'ils tombent dans la fosse qu'ils ont creusée, et qu'elle fasse leur propre ruine. J'exulterai de joie en l'Éternel, je me réjouirai pour le salut qu'il aura accompli pour moi. Je clamerai de tout mon être, Éternel, qui est comme toi? Le malheureux, tu le délivres d'un ennemi plus fort que lui. Les pauvres et les démunis, tu les libères de ceux qui les oppriment. Des témoins adonnés à la violence se lèvent, on vient m'interroger sur des faits que j'ignore. Ils me rendent le mal pour le bien que j'ai fait. Je suis abandonné. Et moi, quand ils étaient malades, je revêtais un vêtement de deuil, et je m'humiliais en jeûnant. Sans cesse, je priais pour eux, comme pour un ami ou pour un frère. J'allais courbé sous la tristesse, comme en menant le deuil pour la mort d'une mère. Je suis tombé dans le malheur. Les voilà qui s'attroupent en triomphant à mon sujet. Oui, ils s'attroupent contre moi pour m'attaquer à mon insu. Sans répit, ils m'outragent. Avec une ironie mordante, ces hypocrites grincent des dents à mon sujet. Seigneur, comment supportes-tu cela? Soustrais ma vie à leurs sévices, ma vie qui m'est précieuse à ces lions. Je te rendrai hommage dans la grande assemblée. Je te louerai avec la foule immense. Sans cause, ils sont mes ennemis, qu'ils ne triomphent pas à mon sujet. Ils me détestent sans raison, qu'ils n'osent plus cligner de l'œil pour m'insulter. Car ce n'est pas la paix qu'apportent leurs paroles, ils forgent des mensonges contre les gens paisibles du pays. La bouche grande ouverte, ils disent « Hé, hé, nous l'avons vu !» Éternel, toi, tu as tout vu, ne reste pas muet. Seigneur, ne te tiens pas si éloigné de moi, interviens donc. Oui, interviens pour défendre mon droit, toi, mon Dieu, mon Seigneur, pour prendre en main ma cause. Rends-moi justice, toi qui es juste, ô Éternel mon Dieu, empêche-les de triompher à mon sujet. Qu'ils ne se disent pas « Ha ha, c'est ce que nous voulions !» Non, qu'ils ne disent pas « Nous n'avons fait de lui qu'une bouchée !» Que la honte et le déshonneur atteignent tous ceux qui se réjouissent de mon malheur.
qu'ils soient couverts de honte et revêtus de confusion, ceux qui, pour se grandir, se tournent contre moi. Alors ceux qui désirent voir mon droit rétabli pourront se réjouir, et ils crieront de joie en répétant sans cesse que l'Éternel est grand, lui qui désire le bonheur de son serviteur. Oui, je proclamerai que tu es juste, je dirai ta louange tout le jour. Psaume 44. Ô Dieu, nous l'avons entendu de nos propres oreilles, nos pères nous ont raconté tout ce que tu as accompli de leur temps autrefois. Par ton intervention, tu as dépossédé des peuples pour établir nos pères, et tu as frappé des peuplades pour donner à nos pères assez de place. Ce n'est pas grâce à leur épée qu'ils ont occupé cette terre, ni par leur propre force qu'ils ont remporté la victoire. Mais c'est par ton action puissante, c'est que tu leur étais favorable et les avais en affection. C'est toi, ô Dieu, qui es mon roi et qui décide le salut de Jacob. Oui, avec toi nous repoussons nos ennemis, et grâce à toi nous piétinons nos adversaires. Je ne compte pas sur mon arc, mon épée ne me sauve pas. C'est toi, ô Dieu, qui nous délivre de tous nos ennemis et qui couvre de honte les gens qui nous haïssent. Tout au long de ce jour, nous nous félicitons de Dieu. Nous le louerons jusqu'en l'éternité. Pourtant, tu nous as rejetés et livrés à la honte. Tu as cessé d'accompagner nos armées au combat. Tu nous fais reculer devant nos ennemis. Nos adversaires se sont emparés de nos biens. Oui, tu nous as livrés à eux, ainsi qu'un troupeau de brebis destiné à la boucherie. Et tu nous as éparpillés parmi les peuples étrangers. Tu as vendu ton peuple à un bas prix, sans en tirer aucun profit, et tu nous as livrés aux railleries de nos voisins. Tous ceux qui nous entourent se rient et se moquent de nous. Tu fais de nous la risée d'autres peuples. En nous voyant, les étrangers secouent la tête en ricanant. Tout le jour, je vois mon humiliation, et mon visage est marqué par la honte quand j'entends les outrages et les propos blessants d'un ennemi vindicatif. Tout cela nous est arrivé sans que nous t'ayons délaissé et sans que nous ayons trahi ton alliance avec nous. Nous n'avons pas renié nos engagements envers toi, nous n'avons pas quitté la voie que tu nous as prescrite. Pourtant, tu nous as écrasés dans le domaine des chacals et tu nous as couverts de ténèbres épaisses. Si nous avions délaissé notre Dieu, si nous avions tendu les mains vers un Dieu étranger, Dieu ne l'aurait-il pas appris, lui qui connaît tous les secrets qui sont au fond des cœurs? À cause de toi, chaque jour, nous sommes massacrés, et l'on nous considère comme étant des moutons destinés à la boucherie. Interviens donc, Seigneur. Pourquoi ne réagis-tu pas? Veuille te réveiller, ne nous rejette pas toujours. Pourquoi te détourner? Pourquoi ignores-tu nos maux et nos détresses? Car nous voilà prostrés dans la poussière, plaqués au sol. Agis, viens à notre aide, libère-nous dans ton amour. Psaume 54. Dieu, interviens toi-même et sauve-moi. Agis avec puissance pour me rendre justice. Écoute ma prière, ô Dieu, prête attention à mes paroles. Des étrangers m'ont attaqué, des gens violents en veulent à ma vie. Ils n'ont aucun souci de Dieu. Mais Dieu est mon secours, le Seigneur est mon seul appui. Qu'il fasse retomber le mal sur mes ennemis même. Dans ta fidélité, réduis-les à néant. Je t'offrirai des sacrifices volontaires, je te louerai, ô Éternel, car tu es bon, car de toute détresse tu me délivres, et je peux regarder mes ennemis en face. Psaume 55. Ô Dieu, écoute ma prière, ne te dérobe pas lorsque je te supplie. Prête-moi attention et réponds-moi. Abattu, je gémis. Le trouble m'envahit. Je suis troublé quand j'entends les propos de l'ennemi, quand je vois l'oppression qu'imposent les méchants. Les gens m'accablent de leurs méfaits. Avec colère, ils me pourchassent. Mon cœur se serre dans ma poitrine. La terreur de la mort vient m'assaillir. Des craintes et des tremblements m'ont envahi. Je suis saisi d'horreur. Alors je dis, « Ah, si j'avais les ailes de la colombe !» Je prendrai mon envol pour trouver un refuge. Je m'enfuirai bien loin d'ici pour demeurer dans le désert.
Je gagnerai en hâte un sûr abri contre le vent impétueux de la tempête. Ô Seigneur, réduis à néant et brouille leur langage, car je ne vois dans la cité que violence et dissension qui rôdent nuit et jour sur ses remparts. Des malheurs, des misères sont dans son sein. Des forces destructrices agissent dans ses murs. L'oppression et la tromperie ne quittent pas ses grandes places. Si c'était l'ennemi qui venait m'insulter, je le supporterais. Si celui qui me hait s'élevait contre moi, je pourrais me cacher de lui. Mais c'est toi, toi qui es un homme de mon rang, toi mon intime, qui m'est si familier, avec qui je prenais plaisir à échanger des confidences, quand nous allions ensemble avec la foule dans la maison de Dieu. Que la mort les surprenne, que, vivants, ils descendent dans le séjour des morts. Car la méchanceté habite leur demeure jusqu'au fond de leur cœur. Moi, j'en appelle à Dieu, et l'Éternel me sauvera. Le soir, le matin, à midi, je me répands en plaintes et en gémissements. Il m'entendra et me rendra la paix, il me délivrera du combat qu'on me livre. Car ils sont très nombreux à s'opposer à moi. Oui, Dieu entend, il les humiliera. Depuis toujours, il règne. Eux ne s'amendent pas, ils ne craignent pas Dieu. Cet homme, lui, s'en prend à ses alliés. Il viole ses engagements scellés par une alliance. Sa bouche est pleine de douceur, plus onctueuse que la crème, mais la guerre est tapie tout au fond de son cœur. Ses propos sont plus doux que l'huile, pourtant ce sont des épées nues. Rejette ton fardeau sur l'Éternel, il prendra soin de toi. Il ne laissera pas le juste s'écrouler pour toujours. Et toi, ô Dieu, tu les feras descendre dans le puits de la destruction. Ces hommes fourbes et sanguinaires n'atteindront pas la moitié de leur jour. Mais moi, je me confie en toi. Psaume 56. Aie pitié de moi, ô Dieu, car on me harcèle. À longueur de journée, on m'assaille, on me persécute. Oui, mes adversaires à longueur de jour me harcèlent, car ils sont nombreux ceux qui me combattent avec arrogance. Le jour où j'ai peur, je mets ma confiance en toi. Je loue Dieu pour sa parole, je mets ma confiance en lui et je n'ai pas peur. Que pourraient me faire de simples créatures terrestres? À longueur de jour, ils tordent ce que je dis, ils ne pensent qu'à me nuire. Postés à l'affût, ils m'épient et ils sont sur mes talons pour attenter à ma vie. Après ce méfait, échapperait-il? Dieu, que ta colère abatte ces gens. Toi, tu tiens le compte de chacun des pas de ma vie errante, et mes larmes même, tu les gardes dans ton outre. Leur compte est inscrit dans ton livre. Je t'appellerai, et mes ennemis battront en retraite. Alors je saurai que Dieu est pour moi. Je loue Dieu pour sa parole. Oui, pour sa parole, je loue l'Éternel. Je mets ma confiance en lui, et je n'ai pas peur. Que pourraient me faire des humains? Ô Dieu, je veux accomplir les vœux que j'ai faits, et je veux t'offrir ma reconnaissance, car tu m'as délivré de la mort, tu as préservé mes pieds de la chute, afin que je marche devant toi, ô Dieu, et dans la lumière de la vie. Psaume 59. Ô mon Dieu, délivre-moi de mes ennemis, mets-moi à l'abri sur les hauteurs, hors de portée de mes agresseurs. Délivre-moi de ces gens aux agissements iniques, et viens me sauver de ces hommes sanguinaires. Car les voici qui me guettent, des hommes cruels contre moi complotent, sans que j'ai commis de faute, sans que j'ai péché, Éternel. Sans que j'ai fait aucun mal, voici qu'ils accourent et qu'ils se préparent. Réveille-toi, viens à moi et regarde. Éternel, ô Dieu des armées célestes, toi, Dieu d'Israël, interviens pour punir tous ces païens. N'aie pas de pitié pour ces traîtres malfaisants. Le soir, ils reviennent, en grondant comme des chiens, rôdant autour de la ville. Ils ont la bave à la bouche, leurs propos sont des épées. Ils se disent, « Qui peut nous entendre ?» Mais toi, Éternel, tu ris de ces gens, tu te moques de tous ces païens. Toi qui es ma force, c'est vers toi que je regarde. Oui, Dieu est ma forteresse. Dieu qui m'aime viendra au-devant de moi. Dieu m'offrira en spectacle tous mes ennemis. Ne les extermine pas,
de peur que mon peuple oublie. Mais, par ta puissance, secoue-les, renverse-les, toi qui es Seigneur, notre bouclier. Toutes leurs paroles ne sont que péchés, qu'ils soient pris au piège de leur propre orgueil, pour tous leurs mensonges et pour leurs malédictions. Détruis-les dans ta colère, détruis-les qu'ils ne soient plus. Alors on saura que Dieu règne sur Jacob jusqu'aux confins de la terre. Le soir, ils reviennent en grondant comme des chiens, rôdant autour de la ville. Ça et là, ils errent en quête de proie. S'ils ne sont pas rassasiés, ils y passeront la nuit. Moi, je chanterai ta force et, dès le matin, j'acclamerai ton amour, car tu es pour moi une forteresse. Tu es mon refuge quand je suis dans la détresse. Je veux donc te célébrer par mes chants, toi qui es ma force. Oui, Dieu est ma forteresse. C'est un Dieu qui m'aime. Psaume 61. Entends mon cri, ô Dieu, écoute ma prière. Des confins de la terre, je fais appel à toi, car je suis abattu. Conduis-moi au rocher que je ne puis atteindre, car tu es pour moi un refuge, une tour forte face à mes ennemis. Je voudrais demeurer pour toujours dans ta tente, me réfugier, bien caché sous tes ailes. Oui, ô Dieu, mes souhaits, tu les as exaucés, et tu m'as accordé la part que tu réserves à ceux qui te craignent. Ajoute de longs jours aux jours de notre roi, et que ces années couvrent plusieurs générations. Qu'il siège pour toujours sous le regard de Dieu. Ordonne à ton amour, à ta fidélité de prendre soin de lui. Alors je chanterai sans cesse en ton honneur, j'accomplirai mes vœux jour après jour. Psaume 64. Ô Dieu, écoute ma voix plaintive, protège-moi d'un ennemi qui me fait peur, et mets-moi à l'abri des complots des méchants, de la troupe tumultueuse de malfaisants. Comme une épée, leur langue est aiguisée, et ils décrochent leurs propos venimeux comme des flèches. Ils tirent depuis leur cachette sur l'innocent, ils le visent soudain, sans éprouver la moindre crainte. Ils s'enhardissent pour de mauvais desseins, ils se concertent pour bien cacher leurs pièges en se disant « Qui s'en apercevra ?» Chacun combine des mauvais coups. Nous voici prêts, notre plan est au point. Oui, la pensée intime, le cœur de l'homme est un gouffre profond. Mais Dieu leur lance soudain des flèches. Ils sont frappés. Leur propre langue cause leur chute. En les voyant, chacun secoue la tête et tous les hommes sont pris de crainte et ils proclament l'œuvre de Dieu en tirant la leçon de ses actions. Quand l'Éternel, le juste, trouve sa joie et son refuge, et tous les hommes au cœur droit s'en féliciteront. Psaume 68. Que Dieu se lève, et voici, ses adversaires sont dispersés, ses ennemis fuient devant lui. Tu les dissipes comme une fumée se dissipe, comme la cire qui fond au feu. Ainsi périssent devant Dieu tous les méchants. Alors les justes se réjouiront, et ils seront dans l'allégresse devant Dieu. Oui, ils seront remplis de joie. Chantez à Dieu, louez-le par vos chants. Frayez la voix de celui qui chevauche les nuées. Son nom est l'Éternel. Exultez de joie devant lui. Il est le Père des orphelins, le défenseur des veuves. Oui, tel est Dieu dans sa sainte demeure. Dieu accorde aux gens seuls une famille. Il donne aux prisonniers de sortir libres, dans la joie. Seuls les rebelles sont confinés dans un désert aride. Ô notre Dieu, quand tu sortis en tête de ton peuple, quand tu marchas dans le désert. La terre alors trembla, le ciel fondit en eau, devant Dieu, le Dieu du mont Sinaï, devant Dieu, le Dieu d'Israël. Tu répandis, ô Dieu, une pluie bienfaisante, pour affermir le peuple qui t'appartient alors qu'il était épuisé. Ton peuple habite dans le lieu que tu as préparé, ô Dieu, dans ta bonté, pour que les pauvres s'y installent. Le Seigneur dit un mot, et aussitôt les messagères d'une bonne nouvelle font une armée nombreuse. Les rois des armées ennemies s'enfuient, et c'est la débandade. Celles qui sont restées à la maison partagent le butin.
Allez-vous rester au repos auprès des bergeries? Les ailes de la colombe sont argentées et son plumage est jaune d'or. Lorsque le Tout-Puissant y dispersa les rois, il neigeait sur le mont Salmon. Vous, montagnes sublimes, monts du Bassan, monts aux cimes nombreuses, monts du Bassan, pourquoi jalousez-vous, monts aux cimes nombreuses, le mont choisi par Dieu pour résidence? Néanmoins, l'Éternel y habitera pour toujours. Les chars de Dieu sont innombrables, il y en a des milliers, et l'Éternel est parmi eux. Il est venu du Sinaï jusqu'à son sanctuaire. Tu es monté sur la hauteur, tu as emmené des captifs. Et tu as prélevé des dons parmi les hommes, et même parmi les rebelles, pour ta demeure, Éternel Dieu. Béni soit le Seigneur, jour après jour, car il nous prend en charge, ce Dieu qui est notre Sauveur. Dieu est pour nous un Dieu qui sauve. L'Éternel, le Seigneur, peut nous délivrer de la mort. Mais Dieu fracassera le crâne de ses ennemis, la tête chevelue des hommes dont la conduite est coupable. Le Seigneur a déclaré, « Des monts du Bassan, je les ramènerai des profondeurs marines, afin que tu baignes tes pieds dans le sang de ses ennemis et que tes chiens prennent leur part à la curée. » On voit arriver ton cortège, ô Dieu, oui, le cortège de mon Dieu, mon roi dans le lieu saint. Les chanteurs sont en tête, les musiciens en queue, ils viennent au milieu de jeunes filles, battant du tambourin. Bénissez Dieu dans vos rassemblements, bénissez le Seigneur, vous, issus d'Israël. En tête marche Benjamin, le plus petit, puis les chefs de Juda, avec leurs grandes troupes, les chefs de Zabulon et ceux de Nephtali. Ton Dieu a décidé de te prodiguer de la force. Veuille accomplir avec puissance, ô Dieu, tes œuvres envers nous, depuis ton sanctuaire qui domine Jérusalem. Des rois t'y apporteront leurs présents. Menace-le, le crocodile qui se tapit parmi les joncs, de même que le troupeau des taureaux avec les veaux des peuples, et qu'ils viennent se prosterner en offrant leurs lingots d'argent. Disperse-les, ces peuples aimant la guerre. De nobles messagers arrivent de l'Égypte, les Éthiopiens accourent, les mains tendues vers Dieu. Royaume de la terre, chantez à Dieu, louez le Seigneur par vos chants. Oui, chantez-en l'honneur de celui qui chevauche dans les cieux antiques, et qui fait résonner sa voix, une voix éclatante. Proclamez de Dieu la puissance. Il est majestueux au-dessus d'Israël, et sa puissance éclate dans les nuées. Que tu es redoutable, ô Dieu, depuis ton sanctuaire. Lui, il est le Dieu d'Israël, et il donne à son peuple force et puissance. Béni soit Dieu. Psaume 69. Ô mon Dieu, sauve-moi, j'ai de l'eau jusqu'au cou. Dans une boue profonde, je m'enlise, sans point d'appui. Me voici descendu au plus profond des eaux, un fort courant m'emporte. Je m'épuise à crier, mon gosier est brûlant. Mes yeux se sont usés à attendre mon Dieu. Car ceux qui me haïssent sans la moindre raison ont dépassé le nombre des cheveux de ma tête. Ils sont puissants, mes ennemis menteurs, qui veulent me détruire. Je dois restituer ce que je n'ai pas extorqué. Ô Dieu, tu sais comme j'ai été insensé, et mes actes coupables ne te sont pas cachés. Qu'ils ne soient pas dans la honte à cause de moi, ceux qui ont mis leur espérance en toi. Ô Éternel, ô Seigneur des armées célestes, que ceux qui se tournent vers toi ne soient pas à cause de moi remplis de confusion, Dieu d'Israël. Car c'est pour toi que je porte l'opprobre et que la confusion me couvre le visage. Me voilà devenu étranger pour mes frères et comme un inconnu pour les fils de ma mère. L'amour que j'ai pour ta maison est en moi comme un feu qui me consume, et les insultes des hommes qui t'insultent sont retombées sur moi. Quand je pleure et je jeûne, je reçois des insultes. Je me revêts d'une toile de sac et je deviens pour eux un objet de risée. Les gens qui sont assis sur la place publique aux portes de la ville et les buveurs d'alcool font de moi leur chanson. Quant à moi, je t'exprime ma prière. Ô Éternel, n'est-ce pas le moment de montrer ta faveur? Exauce-moi, ô Dieu, dans ton immense amour et sauve-moi dans ta fidélité. Tire-moi de la boue, que je n'enfonce pas.
Viens donc me délivrer de ceux qui me haïssent et des profondes eaux. Que je ne sois pas emporté par le fort courant d'eau et que l'abîme ne m'engloutisse pas. Que le gouffre béant ne se referme pas sur moi. Réponds-moi, Éternel, ton amour est si bon. Dans ta grande compassion, occupe-toi de moi. Ne te détourne plus de moi, ton serviteur. Je suis dans la détresse, réponds-moi sans tarder. Approche-toi de moi, viens me sauver la vie. Oui, viens me libérer, car j'ai des ennemis. Toi, tu sais comme je subis l'opprobre, quelle est ma honte et mon ignominie. Ils sont là, devant toi, tous mes persécuteurs. L'opprobre me brise le cœur, je ne m'en remets pas. J'espère un geste de sympathie en ma faveur, mais mon attente est vaine. Quelqu'un qui me console, mais je n'en trouve pas. Ils ont mis du poison dans le pain que je mange. Pour étancher ma soif, ils m'offrent du vinaigre. Que leur banquet devienne un piège devant eux. Que leur tranquillité soit comme un traquenard. Que leurs yeux s'obscurcissent au point de ne plus voir. Fais-leur courber le dos continuellement. Que ton indignation se déverse sur eux. Que ta colère ardente les atteigne. Que les lieux où ils campent soient dévastés, que leur demeure soit privée d'habitants. Ils se sont acharnés sur celui que tu as frappé. Ils se sont répandus en commérage sur les malheurs de ceux que tu avais blessés. Charge-les donc de tous leurs crimes, et qu'ils ne soient pas mis au bénéfice de ta justice. Que leur nom soit rayé du livre des vivants, qu'ils ne soient pas inscrits parmi les justes. Je suis affligé et je souffre, mais ton secours, ô Dieu, me mettra à l'abri. Alors je te louerai, ô Dieu, dans mes cantiques, je dirai ta grandeur avec reconnaissance. Voilà, ô Éternel, qui te plaît plus qu'un bœuf ou qu'un taureau ayant sabots et cornes. Ô vous les affligés, voyez, réjouissez-vous. Oui, vous qui vous tournez vers Dieu, que votre cœur soit vivifié, car l'Éternel entend les cris des défavorisés. Il ne méprise pas ceux qui lui appartiennent quand ils sont en prison. Que le ciel et la terre entonnent ses louanges, et que les mers l'acclament avec tout être qui s'y meut. Car Dieu viendra sauver la ville de Sion, et il rebâtira les cités de Juda. On y habitera, on les possédera. Quant à la descendance des serviteurs de l'Éternel, elle en héritera, et ceux qui l'aiment y feront leur demeure. Psaume 70. Ô Dieu, délivre-moi. Éternel, hâte-toi de venir à mon aide. Qu'ils soient couverts de honte, remplis de confusion, ceux qui cherchent ma mort. Qu'ils battent en retraite, qu'ils soient déshonorés, ceux qui désirent mon malheur. Qu'ils tournent les talons sous le poids de la honte, ceux qui ricanent à mon sujet. Mais que tous ceux qui se tournent vers toi soient débordants de joie, oui, qu'en toi ils se réjouissent. Et que tous ceux qui aiment ton salut redisent constamment que Dieu est grand. Moi, je suis pauvre et malheureux. Ô Dieu, viens vite agir en ma faveur, toi qui es mon secours et mon libérateur. Éternel, ô, ne tarde pas. Psaume 91. Qui s'abrite auprès du Très-Haut repose sous la protection du Tout-Puissant. Je dis à l'Éternel, tu es mon refuge et ma forteresse, mon Dieu en qui je me confie. C'est lui qui te délivre du filet de l'oiseleur et de la peste qui fait des ravages. Il te couvre sous son plumage, tu es en sécurité sous son aile, sa fidélité te protège comme un grand bouclier. Tu n'as donc pas à craindre les terreurs de la nuit, ni les flèches qui volent dans la journée, ou bien la peste qui rôde dans l'obscurité, ou encore le coup fatal qui frappe à l'heure de midi. Que 1000 tombent à côté de toi et 10 000 à ta droite, toi, tu ne seras pas atteint. Il te suffira de regarder de tes yeux pour constater la rétribution des méchants. Oui, tu es mon refuge, ô Éternel. Si toi, tu fais du Très-Haut ton abri, aucun malheur ne t'atteindra, nulle calamité n'approchera de ta demeure. Car à ses anges, il donnera des ordres à ton sujet pour qu'ils te protègent sur tes chemins. Ils te porteront sur leurs mains de peur que ton pied ne heurte une pierre. Tu pourras marcher sur le lion et la vipère et piétiner le jeune lion et le serpent. Oui, celui qui m'est attaché, je le délivrerai, et je protégerai celui qui entretient une relation avec moi. Lui, il m'invoquera, et je lui répondrai. Je serai avec lui au jour de la détresse,
Je le délivrerai et je l'honorerai. Je le comblerai d'une longue vie et lui ferai expérimenter mon salut. Psaume 94. Dieu qui châtie le coupable, Éternel. Dieu qui châtie le coupable, manifeste-toi. Toi qui gouvernes la terre, interviens. Et viens rendre aux orgueilleux leur dû. Combien de temps les méchants, Éternel, combien de temps les méchants vont-ils encore jubiler? Les voilà qui se répandent en paroles insolentes. Tous ces artisans du mal fanfaronnent. Ton peuple, ils l'oppriment, Éternel, et ils humilient ceux qui t'appartiennent. Ils tuent l'immigré et la veuve, l'orphelin, ils l'assassinent. Ils se disent, l'Éternel ne le voit pas, le Dieu de Jacob n'y prête aucune attention. Réfléchissez donc, gens insensés de mon peuple. Gens bornés, quand aurez-vous du bon sens? Celui qui a implanté l'oreille n'entendrait-il pas? Celui qui a formé l'œil ne verrait-il pas? Celui qui corrige tous les peuples ne vous blâmera-t-il pas? Lui qui a instruit les humains? L'Éternel connaît les pensées de l'homme. Elles ne sont que du vent. Bienheureux est l'homme, Éternel, que tu corriges toi-même, et à qui tu enseignes ta loi, pour lui donner la quiétude dans les jours mauvais, jusqu'à ce que ce soit creusé pour le méchant une fosse. Jamais l'Éternel ne délaissera son peuple. Il n'abandonnera pas celui qui lui appartient. À nouveau, on jugera selon la justice, et tous les cœurs droits se conformeront à elle. Qui m'assistera contre les méchants? Qui me soutiendra contre ceux qui font le mal? Ah, si l'Éternel ne m'avait pas secouru, je serais bien vite allé rejoindre la demeure du silence. Quand j'ai dit « Je vais perdre pied », dans ton amour éternel, tu m'as soutenu. Lorsque des pensées en foule s'agitaient en moi, tes consolations m'ont rendu la joie. Pourrait-il s'allier à toi, ce pouvoir injuste, qui crée le malheur par les décrets qu'il promulgue? Il s'attroupe pour attenter à la vie du juste et pour condamner à mort l'innocent. Mais l'Éternel est pour moi une forteresse, oui, mon Dieu est le rocher où je trouve abri. Il fait retomber sur eux leur iniquité. Il les détruira par leur perversité même. Oui, l'Éternel, notre Dieu, les détruira tous. Psaume 121. Je lève les yeux vers les monts. D'où le secours me viendra-t-il? Mon secours vient de l'Éternel qui a fait le ciel et la terre. Il te gardera des faux pas. Celui qui te protège ne sommeillera pas. Non, jamais il ne dort, jamais il ne sommeille. Celui qui protège Israël. L'Éternel est ton protecteur. L'Éternel est à ton côté comme une ombre qui te protège. Le soleil ne te frappera donc pas le jour, ni la lune pendant la nuit. L'Éternel te gardera de tout mal. Il gardera ta vie. L'Éternel veillera sur toi pendant tes allées et venues, dès maintenant et à jamais. Psaume 144. Béni soit l'Éternel, lui qui est mon rocher, qui exerce mes mains pour le combat, mes poings pour la bataille. Il me témoigne son amour, il est ma forteresse et mon refuge. C'est lui qui me libère. Il est mon bouclier où je trouve un abri. Il me soumet mon peuple. Ô Éternel, qu'est-ce que l'homme pour que tu prennes soin de lui? Qu'est-ce que l'être humain pour que tu lui témoignes de l'intérêt? L'homme est semblable à un souffle léger. Sa vie ressemble à l'ombre passagère. Ô Éternel, déplie tes cieux et descends ici-bas. Viens toucher les montagnes et qu'elles fument. Décoche des éclairs, disperse l'ennemi. Envoie sur eux tes flèches et mets-les en déroute. De là-haut, interviens. Délivre-moi et sauve-moi des grandes eaux, de la main des barbares dont la bouche est menteuse et dont tous les serments ne sont que des parjures. Je chanterai pour toi, ô Dieu, un chant nouveau, et je jouerai pour toi sur le luth à 10 cordes. Car c'est toi qui assures au roi la délivrance, et c'est toi qui préserves de l'épée meurtrière ton serviteur David. Viens, sauve-moi, délivre-moi de la main des barbares, dont la bouche est menteuse et dont tous les serments ne sont que des parjures. Que nos fils, dès l'enfance, soient pareils à des plantes qui poussent vigoureuses, que nos filles ressemblent à des colonnes d'angle, sculptées pour un palais, que nos greniers soient pleins de biens de toutes sortes,
Que le petit bétail se compte par milliers, oui, par 10 milliers même, qu'il couvre nos campagnes, que nos vaches soient grasses, qu'il n'y ait dans nos murs ni brèche ni lézarde, qu'on n'entende jamais retentir sur nos places aucun cri de détresse. Heureux sera le peuple comblé de tels bienfaits, heureux sera le peuple dont l'Éternel est Dieu.